Totno khulumbaikha Khajan takhukte bukuksong Hainai 30 tarik September 2023 Chini tipramot hapati ni onggoy Sing 12 hours 12 ঘন্টা ADC area bond dakokha obonno jai khe charina bagui joto tini hasteni takuk bukuk songno ang khabai khubai kobok jago tamne khe o chini bonno rogui sing chini khorang tisago chini manthai sokthai te chini gather prevalent te statehood demand obonotoi sing dilligo chini khorangno tisanai sing saimano o hasteo sing or hani besarok oroni son of the soil oroni bhumiputra rok pore manthai sokta mayang tongmani sing biriman kaphai tongmani sing chakri mayang tongmani sing bui chini ha sekjak mani o omoti rong sing sanabagui sing krak khlaiei yapri baksa khe sing hainai 30 tarik September chini ADC area sing bon dakokha o bonno charine bagui jotto chini khajan taku bukurok yapri baksa khe sing o bonno success khainai o bonno sing apply khainai hambai